Cuéntame, Saí, ¿qué tal tu primera clase de motocross? Bien, ¿Te gustó? sí, ¿Es emocionante? claro. Y bajé yo rapidísimo le di en una. ¿Y qué aprendiste hoy? ¿Qué aprendiste? A frenar y a arrancar ¿Y cuáles son las claves? Nunca debes montar. sin protección. Ajá, ¿y cuáles son la protección? Casco, pechera y guantes, rodillera y codera. Ok. ¿Estás feliz? Sí, Yo también, junto contigo. y tengo adrenalina. ¿Y tiene? Adrenalina. ¿Tiene adrenalina? ¿Y dónde tú la sentías, la adrenalina? ¿En la barriga? Lo que ustedes no saben es que él no se quería desayunar porque él pensaba que la emoción, no sé si era la emoción o si era que él iba a volar por los aires, el desayuno se le iba a salir. ¿Y qué te desayunaste al final?